No quemes tus taladros. Cuando vas a hacer mix de un tin set, se batalla mucho, los otros taladros no pueden. Yo quemé varios taladros tratando de hacer mix al tin set hasta que me di cuenta que hay un taladro especialmente para hacer mix y son estos, son mixers. Es muy diferente, tiene su palanca y todo y no cuesta mucho, se me da que cuesta como $150. Pero es especialmente para poder hacer mix, especialmente cuando le vas a echar toda la bolsa entera, porque si le quieres meter tu taladro regular o le metes el otro taladro que se usa para hacer hoyos en el concreto, los vas a quemar, no los quemes.